Rachel, te equivocaste de nuevo. No me equivoqué de número. Solo quería oír tu voz. Sobre todo después de nuestra derrota. ¿Que todos están dando por vencidos? ¿Se acabó? No competiremos este año. Fin. El Club Lee no solo es competir. Es broma, tú vives para competir. Fin, escúchame. Aunque no hubiéramos ganado las locales o las nacionales, como pasó, hubiera valido la pena. Mira, Glee se basa en el amor por la música. Se basa en personas como Puck y Artie, que no solo cantan juntas, sino que tienen una amistad. Y Brittany y Mike bailando por diversión cuando no hay nadie. Incluso se basa en los romances. Sabes que vienen y van, pero son igual de importantes. Y esos chicos te respetan mucho y todos te admiran, así que no dejes que renuncien a sus sueños y prométeme una cosa. No renuncies a los tuyos. Reglas oficiales. Querido Club Glee, la mayoría debe pensar que es tonto llamarlos así porque la temporada terminó. En realidad, ¿qué somos ahora? Perdimos las locales. ¿Qué nos queda? Nada. No tenemos nada. Anoche recibí una llamada de Rachel. Ganó la presentación de invierno de Niada, lo que es un gran logro. Ningún estudiante de primer año lo había ganado. Y me recordó por qué me uní al Club Glee para empezar. Es por la música. Todos amamos la música. Y nadie puede quitarnos eso. No me rendiré con ustedes. Marley encontró un lugar para ensayar. Y quiero que nos veamos hoy después de clases a las 5. Espero verlos allá. Vaya, ya anocheció. En verdad lo siento, Finn. Marley, no. No, hablo en serio. Eres muy comprensivo, pero fue mi culpa. Fui inocente, insegura y tan egoísta. Y destruí el Club Glee. Tú y yo seguimos aquí. There is freedom within. There is freedom without. Try to catch the deluge in a paper cup. There's a battle ahead. Many battles are lost. But you'll never see the end of the road while you're traveling with me. Possessions are causing me suspicion, but there's no proof. In the paper today, tales of war and of waste, but you turn right over to the TV page. Hey now, don't dream. Shadows ahead, barely clearing the roof. Get to know the feeling of liberation and relief.